samo za rođendan. Sretan rođendan tebi, samo želimo da nijedan razsmijan dan. To je rođendan dan. Daj jegera sad laganini. Ne tok je, puno jegera. Daj. Ajde popite to do kraja. Da. Želimo ti mi, tebi pjevamo mi, tebe volimo svi. Sretan rođendan tebi, sretan želimo mi. Čekaj samo malo. A sad kad ti ga dođe doma, a ti si mrtvo. Idemo doma. Dan je bio rođendan. Zdravo. Kako se zove Ivica ono? Ivica. Zdravo. Vladimir. Čarovi. Jebeš takav rođendan, s kojeg moraš kući sam. Jebeš takav rođendan, bolje ti je biti sam. Jebeš takav rođendan. Ajde u jednom dva. Bravo, makar izbujeni! Eto, moramo ih odeni na YouTube. Možete dati završni komentar. Bez komentara. Slušaj, kako ide ono? Čekaj, što ti ide? Moje, odmah.
Ne. Brat mati pituje. Džipinu poreznu prijavu tu. Ovo je džipina porezna prijava. Kak te jebi, odi na skijanje. Nisam napravila nikakvi dolg. Dobro, može. Jado, Rođendan. Jado, Bog te ubio, ako te Bog ne ubije, ja te Bog. Alo,